We can do a minimal invasive procedure in order to take uh, the fat uh, from the area in which uh, we have too much uh, and to process it in a closed way and to inject it in a safe way under local anesthesia in order to enhance breast, buttocks, and so on by using this uh, complete kit. Inside the kit, we have all the materials that uh, we will uh, need in order to perform a safe. Uh, a clean and an effective procedure. Let's see together what we have inside this box. All the material are single-use, so we have syringes, needles and filters. We have, in particular, three Vacloc syringes, which are special syringes in order to preserve into the syringe the vacuum. We have three normal 6 cc syringe one normal 10 cc syringe one quite big needle 16 gauge needle one small one 30 gauge needle and the key element of the system the patent cannula that we will use in order to harvest the fat but even to inject it in the area in which we want to inject and we have our closed system For processing of our fat, we will collect all these syringes to this system. We fill all the 60cc syringe by local anesthesia. What kind of local anesthesia we use? We use the Klein solution, is a mixing of seline, 1 liter, 800 milligrammi of lidocaine, 1 milligrammo of adrenaline, and 40 ml of sodium bicarbonate 8.4%. So we fill all the syringe by local anesthesia and we connect all these syringes to our system where we connect the syringes we connect the syringes on the lateral connector in this point we connect the normal syringe not the backlock the normal syringe 1 2 and 3 so a total of 180 cc of local anesthesia we still have the three vaclock syringes filled by local anesthesia too and we connect these syringes at the three filters the system now is ready is a closed system so we have collected the system to a total of six syringes of of uh, local anesthesia after that we open you can see this is a uh, connector to the bag. We open it. We connect our syringe to the system. The stopcock is in this position. This position means that when we retract the plunger of our syringe, the syringe it will be filled automatically by the local anesthesia. We put The connector in this position, in this way, the syringe is connected to the needle, and we connect the syringe to a yellow a 30 gauge needle. We are ready for injection of anesthesia on our patients. So, a total of 180 plus 110, 360 cc of local anesthesia. We are ready for our procedures. We have this 10 cc syringe filled by our local anesthesia and 6 6 cc syringe for a total of 360 cc of local anesthesia connected to the system we do the first injection we are doing a remodeling of a knee we are doing the first injection with a very small needle with a 30 gauge needle here we are one injection on one side and one injection on the other side. After that, we connect the 60 cc needle. Of course, we enter in the same point of the small one and we inject 10 cc of local anesthesia. Now the syringe is empty. What we do? We move the stopcock in this direction and we automatically take local anesthesia from our system. Ready to inject the other side. Other 10 cc. After that, what we do? We connect our small cannula, this is our single use cannula or patent single use cannula we rotate the stopcock we fill the syringe of our client solution and we go on with our anesthesia there we are we enter in the area of the knee and we inject our local anesthesia The procedure is absolutely not painful. And we are doing a two-mesh anesthesia. What does it mean, two-mesh anesthesia? It means that we are overfilling the area of harvesting. So the knee will become very, very big after our injection because of this two-mesh anesthesia. We do the same procedures on the other side. I go on uh, with high speed in order to show quite easily the procedure to you. So we are doing exactly the same procedures that on the left side, on the right one. Okay, the local anesthesia is injected. The system is empty. All the six syringes are empty. We have injected all local anesthesia. And what we will do? We will fill the three normal syringe of saline. Why of saline? Because we want to wash, we will need to wash the fat after harvesting. So all the three normal syringes, the one collected on the lateral side, are filled by washing solution. It's very useful to wash the fat in order to remove Blood in order to remove local anesthesia that uh, is damaging uh, for uh, the fat itself. So, three syringe ready for uh, washing of the fat. After that, what we do? First of all, we remove the cannula, we put the stopcock in this position, the syringe is connected to the needle, we open the valve, the closing, in order to connect the syringe to the And we open even the uh, valve which connect the system to the backs. We have to push out blood uh, to the back. Okay, this is the Vaklox syringe, the most useful syringe to be connected with the cannula, the most useful syringe is in order to harvest the fat. You can see that uh, uh, the filling of uh, the syringe is quite easy. Now I'm going. in high speed, but all the full movie is half an hour long, so the procedure is even quite fast. The fat at the beginning is uh, very yellow, so it has a good color, but during harvesting it will become a little bit orange, why? Because it will be mixed with red cells, that's why during uh, Harvesting, uh, we have to take care, of course, to be very superficial. You can see that with my hand I'm feeling where the cannula is, and the cannula is in a very superficial layer. So we have to be to to do a very safe procedure, but uh, we don't have to take care so much about uh, the red color because we will process with our uh, uh, closed system, we will process the tissue after the harvesting. okay i remove at a quite big quantity of fat the 60 cc syringe is quite filled i connect the 60 cc syringe to the system i take a second one uh, the syringe stay at uh, in a vertical position in the system in this way we will have a separation of fat which is a uh, lighter to uh, red cells and even stem cells which are heavier I go on the other side till creating vacuum with my my vacuum syringe and harvesting fat mixed with blood this is a second syringe so we have three syringes in the system we can use the, the, syringe even more than one time it means that we can harvest till 500 600 700 cc of fat okay the syringe is filled by our yellow fat negative pressure superficial harvesting of fat in the meantime, the syringe in vertical position, uh, it will have a separation between the lighter product you can see in the syringe that we connected previously, the blood is in the lower part of the syringe and so it will be quite easy to do separation. Why and how? By pushing the plunger of the syringe. The cells go out automatically in the bags. When I pull the plunger of the syringe, saline enter automatically and wash the fat. The same even on the second syringe pushing and pulling, automatically washing. And we wait. We wait for separation because in the meantime we take the third syringe and we go on with harvesting. So the scissors stem work automatically. I didn't rotate any kind of stopcock so it's working quite well the syringe is filled by fat in a very easy way in the meantime you can observe in the two previous syringes that uh, another separation is going on in this way step by step washing but by washing we will have a very a very good uh, fat uh, without damaging to it we don't need to do centrifugation we don't need to manage it we simply have to wait to wait for a natural separation between the two components of fat so a quite easy procedure. and uh, we have filters filters in trap stem cells it means that some cells which are heavy exactly like red cells are not losing dur during our procedures but at the opposite are concentrated into the filters okay I'm finishing uh, uh, my procedures, I'm ending my procedures, ready, okay I connect the third syringe, in the meantime you can see the separation in the first one, pushing out red cells, they're going in the bag, collecting saline, pushing out red cells, collecting saline, the third syringe, the same, pushing out red cells, Collecting the lines and after that we come back to the first one. You can see that the bag is filled by red cells. Mm -hmm. Okay, we are quite ready. The color is yellow, but the beginning was orange, but all the red were selective, selectively pushed out in the bags. Why selectively? Because uh, fat cells are very big, stem cells are quite big, red cells are very small. So it's quite easy to do this selection. This is our international patent, is based on the selective filtration of uh, cells by a specific filter in order to uh, do a fast washing of fat. Here we are. We push out the fat. We are ready. Fat, fat, and fat. And uh, what do we do? we close the bags we don't need the bags more we pull the plunger of the syringe 1 2 3 in order to collect the stem cells which were entrapped in the filter we don't want to lose stem cells we want to have high concentration fat. we remove the filters and we reconnect the three vacuum syringe to our ram to our system why because of by opening connector, by connecting the syringe to the system, we will do a quite easy transfer of fat. The system is very easy to move of fat to our syringe. At the beginning we will have uh, the uh, saline, the washing solution, but here we have the best filler that we can inject in a closed system, so the transferring will be quite easy, quite clean, quite easy to do. Okay? The bag is there. The fat is inside the syringe. We can move to the body of our patient. We can inject with the same syringe that we use for harvesting of fat. It's small, it's long, it's very effective. Or we can use, like in this case, needle. In this case, quite big needle, white needle. Why? Because we want to dissect the area of cellulite. We want to create um a free space and to inject into the free space of the buttock of our patients our fat so this is the aim of this treatment correction of holes of area of retraction of scarring at the end of cellulitis so we dissect the we undermine the area and after that we inject our dermograft a quite easy procedure so quite safe procedure and a quite effective procedure all with a closed system.